Batanyo kapulang tapik babarito iyo dia nak kamanakan sarato jo urang korong kapuang kukusui na kamanyala saya kan karuhan pajaniah di mato indak bapiciangkan di paru indak pekapikan. Salam kedua mau sampaikan kepada alim di ulama sebuah pindang dalam negari palito alam dunia nangko menunjukkan jalan kebenaran managah kepada kemukaran. Salam ketiga ambo sampaikan kepada cadia pandai urang na cadia cado kio tahu diereng dengan gedeng tahu diujui kata sampai tahu dilapat maanan. Salam kampe ambo sampaikan kepada na mudo-mudo bari paga dalam kapuang pasak kumpuang di nagari ayam nantakeh tiga langgang mencapai kaki ringan tangan capek kaki indak panalung capek tangan indak pemacah. Salam kalibo ambo sampaikan kepada bundo kaduang sumarak dalam nagari amban puru alung dudian kurang berdiri jasukatan kolita kadapek minta nasi kawih dapek minta ayah indak jatuh dibilang Allah na sambah lah dimudiakan layo sambah na tibo kamba ustan palito payak di karajo nangku Allah pelok hati no bana kalagang kita pacang kombo na pamarian nang ustan tang itu semua Tamamur manita lah mo sambah dulu lalu kamu Sungguh pun hamba seorang baki ambo menyembahkan sambah maka dapatlah hangku kita nan tua-tua alim ulama nasa kitab cadiak pandai di nagari pasal pari paga dalam kumpuang pasal kumpuang di nagari Sado nan hadir di atas di medan nama pandai nako baki ambo menyembahkan sambah anak itu ate dalimo anak kalam dalam baluka sama basah kemudian ketik na indak disebut nama kadang na indak timbau kalam dan sambah dan dimuliakan. Sambah ti sungguh. Kemudian bukan tu ambo rasuk kamalampau malite di hadapan ini mamak pemulu nang kadang bahasa betua. Dekarano Allah pai jurun jangan tinggal nak Allah yang pakai dari ambo tebiknya sambah menjawab panditan ambo sambah kembali. lalu aja mo Video bro. Ya. Pagi dari sini keranda.
Awak dia pakai apa? Tetap baru buat duduk. Tepuk tangan, tepuk tangan. Saudara tadi penampilan
Yang